Eyesibini yooKumkani, isahluko sesithathu. Ke kaloku uYehoram unyana ka-Ahabhi waba ngukumkani kumaSirayeli kwaSamari ngomnyaka weshumi elinesibhozo kaYehoshafati ukumkani wakwaYuda. Waba neminyaka eli-12 engukumkani, wenza okubi emehlweni kaYehova, kodwa akaba njengoyise nanjengonina, kuba wasisusa isimiso selitye sikaBhahali awasenzayo uyise. Kodwa ke wanamathela ezonweni zikaYarobheham unyana kaNebhati, awawonisa ngazo amaSirayeli, akatyeka kuzo. Ke kaloku uMesha ukumkani wakwaMowabhi ubengumfuyi weegusha, emana embuyisela ukumkani wakwaSirayeli ngoboya bekhulu lamawaka eemvana, nekhulu lamawaka eenkunzi zeegusha. Kwathi ke akufa uAhabhi, wakreqa ukumkani wamaMowabhi kukumkani wamaSirayeli. Waphuma ke ukumkani uYehoram ngayo loo mini kwaSamari, wawabala onke amaSirayeli. Waya wathumela uYehoshafati ukumkani wakwaYuda, esithi, Ukreqile kum ukumkani wakwaMowabhi, wohamba nanam siye kulwa namaMowabhi. Wathi, Ndonyuka ndiye, ndinjengoko unjalo, abantu bam banjengoko banjalo abantu bakho, amahashe am anjengoko anjalo amahashe akho. Wathi, Sonyuka ngayiphi na indlela? Wathi, Ngendlela ephuma entlango yakwaEdom. Wahamba ke ukumkani wakwaSirayeli nokumkani wakwaYuda nokumkani wakwaEdom, bahamba ngendlela ezungulezayo iintsuku ezisixhenxe. Awaba namanzi umkhosi kwaneenkomo ebezibalandela. Wathi ukumkani wamaSirayeli, Yeha, uYehova ubabizele aba kumkani bathathu ukuba abanikele esandleni sikaMowabhi. Wathi uYehoshafati, Akukho mprofeti kaYehova na apha, sibuzise kuYehova ngaye? Waphendula omnye wabakhonzi bokumkani wakwaSirayeli wathi, Ukho apha uElisha unyana kaShafati, obegalela amanzi ezandleni zikaEliya. Wathi uYehoshafati, Ilizwi likaYehova linaye. Behla ke baya kuye ukumkani wakwaSirayeli noYehoshafati nokumkani wakwaEdom. Wathi ke uElisha kukumkani wamaSirayeli, Yintoni enam nawe? Hamba uye kubaprofeti bakayihlo nakubaprofeti bakanyoko. Wathi ukumkani wakwaSirayeli kuye, Hayi, ngokuba uYehova ubabizele aba kumkani bathathu ukuba abanikele esandleni sikaMowabhi. Wathi uElisha, Ehleli nje uYehova wemikhosi, endimi phambi kwakhe, ndinge ndingakubheki ndikubone, koko bendikuhlonele uYehoshafati ukumkani wakwaYuda. Ndiziseleni ke ngoku umbethi-luhadi. Kwathi xa umbethi-luhadi lo alubethayo, samfikela isandla sikaYehova. Wathi, Utsho uYehova ukuthi, Senzeni esi sihlambo sizale yimisele. Ngokuba utsho uYehova ukuthi, Aniyi kubona moya, aniyi kubona mvula. Esi sihlambo ke siya kuzala amanzi, nisele nina nemihlambi yenu namaqegu enu. Loo nto ilula emehlweni kaYehova. Uya kuwanikela amaMowabhi, uya kuwanikela namaMowabhi esandleni senu. Noyixabela yonke imizi enqatyisiweyo nemizi yonke enyuliweyo, niyiwise yonke imithi emihle, niyidibelele yonke imithombo yamanzi, niwonakalise onke amasimi amahle ngamatye. Kwathi kwakusa xa kunyuswa umnikelo wokudla, nanko kusiza amanzi evela ngendlela yakwaEdom. Ilizwe lazala amanzi. Eva ke onke amaMowabhi ukuba benyukile ookumkani, besiza kulwa nawo. Ahlaba umkhosi kwintanga yonke exhobayo nengaphezulu, ema emdeni. Avuka kusasa ilanga lithe chapha emanzini. AmaMowabhi awabona amanzi phambi kwawo ebomvu njengegazi, athi, Ligazi le nto. Ookumkani bachithene bodwa babulalana, nalo ke ixhoba, Mowabhi. Afika ke emkhosini wakwaSirayeli, asuka amaSirayeli, Awaxabela amaMowabhi, asaba wona ebusweni bawo. Alingenela ilizwe, ehamba ewaxabela amaMowabhi. Bayigungxula nemizi emasimini onke amahle, elowo waphosa ilitye lakhe, bawazalisa. Bayidibelela yonke imithombo yamanzi, bayiwisa yonke imithi emihle, kwada eKir-hareshete kwasala amatye ayo odwa. Bayirhawula abasawuli, batsho kuyo. Wabona ukumkani wamaMowabhi ukuba impi imkhulele. Wathabathela kuye amadoda angama-700 arhola ikrele, ukuba atyhudise abheke kukumkani wakwaEdom, akabanako. Wathabatha unyana wakhe wamazibulo, obeya kuba ngukumkani esikhundleni sakhe, wamnyusa waba lidini elinyukayo phezu kodonga. Afikelwa buburhalarhume obukhulu amaSirayeli, ancothula kuye, abuyela ezweni lawo. Amen.